وأزواجه وذريته ولبيته وصحبه وقربته لرسول الله أجمعين وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين خصوصا لرسول الشيخ محمد بن محمد الغزالي وإلى رسول الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى رسول الشيخ محمد المدني وإلى رسول الشيخ محمد البنجري وإلى روح سيد الشيخ بغني وإلى روح سيد الشيخ معرفة الكتاب سيد الشيخ نبي محمد بنتاني وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي والنبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, banyak-banyak bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada ini malam. Kita diberikan banyak-banyak nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, terutama nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah taufik, diberikan iman, kesehatan, diberikan waktu luang kepada kita semuanya. Diringankannya anggota badan kita untuk bisa berjalan, meringankan, mengayunkan tangan menuju langgar yang kita cintai ini, yaitu sama-sama kita tadi mentaati Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan kewajiban kita yaitu sembahyang maghrib, beserta kita mengamalkan gawian-gawian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya adalah Nabi selalu sembahyang itu 5 waktu itu berjamaah. Maka mudah-mudahan sembahyang kita tadi diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi amalia simpanan untuk keselamatan kita, jadi modal kita untuk menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian setiap malam Sabtu antara maghrib isya kita adakan majelis ilmu, menambah-nambah amalia, menambah-nambah pahala, menambah-nambah pengetahuan kita, membaca kitab Al-Umdatul Mardiyah fi Syu'abil Imaniyah, terjemahan atau syarahan daripada kitab Kamil Tughyan yang ditulis oleh Sayyidi Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani rahimahullahu ta'ala, sampai kita sudah cabang iman yang ke-48, berkorban dan akikah. Maka sunat muakkad bagi orang yang kuasa dan mempunyai kelebihan daripada hajatnya dan hajat tanggungannya dan merdeka ulang, mengerjakan ibadah korban karena sangat besar kelebihannya. Jadi ujar ulama sunat muakkad, artinya itu sunatnya ini mun kawa jangan kada digawi. Bagi orang yang kuasa, ada kemampuan dan mempunyai kelebihan pulang daripada hajatnya, ada sisa lagi duit, kawa menukar kambing, kawa menukar sapi misalnya, kambing surangan yang lah, sapi kau bertujuh orang terserah, 7 sarumahan atau 7 bakawanan misalnya, boleh bertujuh, walaupun dalam bertujuh ini lain-lain niatnya, cuma kada boleh saikung 2 niat. Saikung 2 niat itu ada ulama mengatakan batal kedua-duanya. Ulun 2 4 aja, jadi ban lagi 5 aja lagi. Aku aja salajur bakika, salajur bakurban aja. Kam terserah gini. Jadi 5 nang ini bakurban barataan. Nah, ini bisa kada sah nih. Ada manakan kada diterima kedua-duanya. Ada yang mengatakan diterima sebuting. Nah, jadi kebanyakan ulama berpendapat kada boleh niatnya 2. Satu orang niatnya sebuting aja. Berkorban, bakikah. Tapi dalam satu sapi boleh berlain-lain niat gitu. Nah, jadi lebih daripada hajatnya dan hajat tanggungannya, sudah mengongkosi anak cukup,
amun bakurban misalnya lah, tapi hutang dulu, hutangnya kan bakurban tahun itu hutang nukar kambing. Nah, jangan itu kada sunat itu belum lagi sunahnya itu habis sudah kita hajat kita labihanan sudah kita hajat kita sudah tanggungan kita bang sudah juga bah dia bakurban tiap tahun dia bayar SPP kada bayar jangan bersupan gula masih dinta aja tiap tahun bakurban ya utang jadi mana-mana ada jangan. Jadi orang nang bakurban ini syarat utamanya kuasa mampu inya. Nang kedua belebihan ada tidak labihan pada hajatnya dan hajat tanggungannya. Jika orang beranak telah anak bini dia juga tuh siapa-siapa nang jika kita jadi bos jadi tukang misalnya kita bos tukang borongan pemborong misalnya maka si bos nang ini kada boleh bakurban dulu amun nang duit anak buah kada dibayari duit gajian nano ulah nang pemborongan misalnya kada dibayari bosnya saya bakurban sih din bakurban jadi anak buah pah aja duit kita yang tahulah ditukarkan sin ke sapi itu aja. Nah itu salah nih ngarannya salah tanggap ngarannya kehendakan benar tapi yang pun orang digadi atau sapi orang dijual sih din lain sapi saurang. Nah, jangan. Jadi memang harus bujur-bujur kita itu dasar bujur-bujur memang kuasa dan berlebihanan gitu. Dan merdeka pulang. Merdeka itu artinya apa ya? Ya tadi duit kita seorang, lain duit kumpulan nang ada masih sangkutan lagi gitu nah. Duit orang kah, seorang tukang pingkuti arisan, harus bakurban tarus sidin. Duit siapa pian tuh ja? Duit arisan buahnya tuh bangnya. Kayaknya sekali orang kan aja hutang aku dulu ya sudah 12 juta semenukar sapi aja apa itu orang ada boleh itu jadi merdeka itu duit seorang. Nah pada dianjurkan mengerjakan ibadah korban karena orang nang berkorban ini termasuk orang nang beriman non Allah di antara cabang-cabang iman nang 77 diantaranya adalah berkorban. Jadi bila orang mau berkorban itu tapi sesuai syaratnya tadi teh maka orang itu termasuk orang yang beriman lawan Allah. Dia meyakini dengan balasan daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena mun kita kada yakin dengan balasan kada hakon berkorban kita yakin ada balasannya. Ya, iman ngarannya. Kita ini kan orang begawi makinnya, orang berbisnis. Amun kada jelas orang kada hakon ambil hujan apa ngan yakin hakon menjual tanah hikam saja. Tapi duitnya kaina. Apabila duitnya dulu jangan pasti dulu tuh orang berbisnis. Tapi kalau orang bisnis akhirat bang yang kayak ini nih kada jelas tapi jelas padahal jelas dibalas oleh Allah Ta'ala sudah tergantung keimanan masing-masing. Bah jangan ditukarkan sepeda motor aja duit nang korban sapi semalam tuh jangan ditukarkan sepeda motor aja kau abe jalanan kau ke pasar kau ini aja bah aja kita sepeda motor nang 2 buah bang dia apain gitu masa buah lagi tambahi jar. Mah bapak korban bari orang daging sehempil seorang sana nah sekilo seorang macam-macam. Iyalah ikhlas lah dahulu lah jangan sudah seorang kada berkorban malah mahi orang pulang. Orang tuh berkorban disambati pulang kisahnya aja sombong warahinya. Seorang sudah kada berkorban sudah menyambati orang pulang. Pungannya jahil murakab bungol bin bungol ngarannya. Orang bersedekah nyumbang 50.000 cilingan. Pihaknya aja 50.000 aja. 2.000 kan cukup aja. Aku 2.000 aja. Seorang sudah 2.000 menyambati anak mau supaya orang 2.000 juga. Nah, itu ngarannya syuh itu pamalar benar. Ampun orang kan kada akun diberiakannya. Yalah ampun orang nih nyata-nyata jatah orang yang diberiakan juga. Ini orang bagilah aja nih ini tapih ini dibagikan di kampung di komplek nang Gemilang tuh badataan. Kada dibaginya ibah tuntong pamilu betimbun di atas rumah tapih sagala baju. Kada dibagi sidin sakalanya ampun orang tuh. Padahal ampun saurang nang keluar makin nyai parai. Mulai orang berbagi-bagi ini sudah di tangan ya sudah. Ini bila orang membagi itu asal jangan bersyarat aja sambut aja lah. Soalnya bila nyaka di dalamnya kada lagi datangin tupang terakhir datang kecuali kan anak jadi datang pulang ya Allah pulang. Cuma ya tadi mau nyoba syarat kan hati-hati juga beri salon aja beri make aja pas kalah harau ditarik sidin mana aja kada jadi jar
jadi beri aja. Napa mah jadi kalah aja. Nah, udah sah itu. Ini gubernur segala wali kota ini bersaingnya sudah. Karena berkorban itu ganal pahalanya. Riwayat daripada An Zaid bin Arqam qala ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma hadhil adahi qala sunnatu abikum Ibrahim alaihi salam qalu famalanna fiha ya Rasulullah qala bikulli sya'ratin hasanatun qala fasufu ya Rasulullah qala bikulli sya'ratin minasuf hasanatun. Daripada Sayyiduna Zaid bin Arqam sahabat Nabi ini berkata, telah berkata para sahabat Nabi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah ini korban? Ujar sahabat nih, bakorban ini apa nih? Jadi bakorban nih. Maka sabda Nabi, korban adalah sunnahnya bapak kamu Ibrahim. Bakorban nih, apa garang bakorban itu aja sahabat kan orang kada tahu ya kalau bakorban itu apa garang? Itu aja Nabi sunnahnya Abah Hikam bahari Nabi Ibrahim. Ya Allah, kenapa kisahnya? Maka sunnah Nabi Ibrahim bakorban dah. Kan asalnya Nabi Ibrahim nih anak Ismail ya Allah, anak Nabi Ismail nih. Sayangannya anak lawas kada anak. Siti Hajar nih lawas kada anak, berdoa lawan Allah Taala diberi Tuhan anak. Imbah diberi Tuhan anak, sayangannya ujar Tuhan, hai Ibrahim, tinggalkan anakmu lawan binimu tuh di dusun di padang pasir sana tuh. Mulai Baitul Maqdis Nabi Ibrahim berjalan lawan bertiga beranak nih. Sampai di mana? Di Makkah nih. Hai Ibrahim, tinggalkan di situnya berdua. Tapi Allah menyuruh. Nah, itu taatnya Nabi Ibrahim nih pulanglah. Nggih ya Allah bahasa kitanya nih. Kayak pamannya, ayo insyaallah sabar aja ulun. Kun jenah bini mengikuti anak laki tulak begawi madam. Amun wahine pian ditinggalkan sabulan kan sayang siapa garang ulun kah gawian gajah. Nah, mun dibanding-banding kan diam di rumahan. Nah, kalau tulak jauh laki mun bini nang sayang bandan nih pada gesan inya jua ya Allah cari duit mulah rumah mulah nuka kulkas mau mesin cuci mau kada mau harus keluar begawi tah. Ndah aja jangan sini aja pian bisa sapu rumah aja kawannya ulun ya. Mana laki na bayar sapu nang bini bayar banyak nak bemasak. Tapi di bahu wae laki-laki tapi nang di bahu aja. Sama pada kedua anak berdua. Nah, Nabi Ibrahim nih disuruh Tuhan, "Hei Ibrahim, sudah diantar, sudah, tinggalkan." Oke. Setiap kayak apa yang tinggalkan nih Tuhan menyuruh, nggih, mun Tuhan menyuruh pasti ada rahasianya. Nah, dasar buju diuji Tuhan juga, ditinggalkan anak banyu habis macam-macam susu kalau mau mengaluar lagi sudah bulak balik di mana di Bukit Safa ya kalau ya saya itu nah Safa Marwah bulak balik sampai 7 kali bulik kali tatamu banyu saat tinggalkan anak menangis terus sekali dijanguk mengalir banyu nah injak Nabi Ismail nih kan itu hikmahnya Tuhan tuh suruhan Tuhan tuh kan mau salah pasti sudah sudah ganal tidak Ibrahim datang yang naikam hanya regana umur 7 tahunan Masya Allah bini sarikah Masya Allah ganal anak hanya datang ke sini kada juga yang Allah menyuruh pangkisahnya pasian makanya keluarga Nabi Ibrahim ini keluarga nang maasi berataan habis itu umur 7 tahunan sudah mulai bisa bergegayaan Abah sudah turun pulang perintah hai Ibrahim penuhi nazarikam apa nazar kujim udah mimpi nih sekalinya Nabi Ibrahim nah ini suah bepandernya lagi belum besi anak Nabi Ibrahim ini pian sugih orangnya sugih benar beisi macam sapi besi unta nih macam-macam tuh bang usahanya ajak kawah ini lah mobil ya kalau showroom banyak nih kada unta sapi segalanya nih setiap hari menyembelih nang kambing segala sapi segala unta nang ini kada suah Nabi Ibrahim tuh makan surangan pasti beliau orang banyak kada mau makan surangan sapal baca carian kekawanan punah nyembelih kambing bisa sugih yang nyaman ya mudah sugih berataan kita yang lah kau besalamatan ya lah besalamatan kayak pada besalamatan sunyi berataan bulan Maulid ya sunyi juga nih duitnya ada aja corona gitu aja ya nah lalu setelah itu apa ya Nabi Ibrahim ini ngaranang sembelih sedikit bila tamu datang sembelih ayam kambing ada ayam tuh ada kambing sapi unta sembelih biasa dikit sembelih ini orang Arab tuh pian
Kambing tuh aja 7 aja menghadapi. Nasi samin kambing ditalam. Oh, nasinya tapi ada, mun kita langsung setrok hari itu juga. Makan kambing surang ke-7, makan ke-4 makan kambing. Rabah seikung nak aja mati. Nya orang Arab tuh mah ya sudah memang makanannya itu sudah kita nih jadi pinanang jadi sugesti ke jurang sudah. Kamu hati-hati makan mintu aja. Kan manungin ki kepala aja tinggi daerah aja. Akhirnya merasa sedikit barang aja. Hanya iya juga. Sudah jadi keyakinan sudah kalau orang sana tuh memang makanan buahnya itu sudah jadi kan ada istilah stroke macam-macam tuh. Sehat aja nya mana panas pulang di situ ada kita ini makan daging berbahan bangun lalu kalau kau bangun apa yuk manya pina ber sebelah awak aja hanya bibir pina pirot sebelah nah stroke ringan sangatnya imba itu ditinggalkan bertamuan Nabi Ibrahim nih penuhi nazarikam nya Nabi Ibrahim nih ya tadi kebanyakan basumbali murahan benar sampai bersuara Nabi Ibrahim aku jangankan kambing jangankan sapi aku jak habis anak-anaknya kusumbalihakan juga jar nah ini bahaya nih tak ucap-ucap kayak itu tah kadang-kadang ya lah bah aku jangankan ini aja mau mewah Nabi Ibrahim Masya Allah pian mina murahan benar orang makanan bila ada sidin ayo makan korma makan siapa diundang sidin makan terus jurang Ibrahim Masya Allah pian luar biasa aku jangankan sapi ini aja sih jangankan kambing ini aku mau bisa anak kan kusumbali anak kok belum bisa anak lagi siapa spesies anak kan ingat lagi ya lah kan ingat lagi deh ya Tuhan ingat Allah Ta'ala mendengar ucapannya semalam tuh penuhi nazarikam aufi binazrik sempurnakan nazarikam pertama malam kedua tak mimpi pulang Ibrahim sempurnakan apa ikam ingat ke dahulu berjanji hendak kembali anak sekarang tuh Ismail anak ikam sumbale lalu jangan Nabi Ibrahim bujurkah gini nih sampai 3 kali ya takutnya nak aku nak kayak disuruh Tuhan maaf aja Nabi Ismail menyembelih ikam kayak apa pendapat ikam sarah pian jabah ulun sabar aja pulang anaknya nih amung kita bungulan bulat tuh pangmanya abah bungo tuh ada lagi bungo pian bahaya mungkin perintah Tuhan menyembelih anak itu hantu nama ilham makan kayak kada tuh abah kita dan kita insya Allah kada menggawi anak kada mungkin Tuhan menyuruh ya Allah tapi ini Allah Ta'ala hendak memadahkan lawan kita nih bahwasanya Nabi Ibrahim itu dasar paasian desa para paasian sampai ngintu gen hakon bah Nabi Ibrahim umur 80 tahun Ibrahim bersunat pakai apa pakai kapak gitu kan gitu bersunat tuh umur 80 tahun disuruh bersunat pakai kapak inggih juga mungkin kita 80 tahun wan kapak hilang sabarataan katanya kapalanya ada semuanya habis ini Nabi Ibrahim kan ini paasiannya Nabi Ibrahim tuh mun Tuhan menyuruh baik nggih sembelih Ismail kayak tetakan kalan wasi pok paget aja 2 kali nang ketiga datang malaikat Jibril Ibrahim Nabi Ibrahim genting ini aja ikam sudah melaksanakan nazar ikam dasar paasian lawan Allah Subhanahu wa taala melihat kambing kibas ini gantinya Allahu Akbar Allah Masya Allah bertakbir pada taan keluarga sidin bertakbir kenapa yuk ada jadi anak mati ya kalau ada mungkin jangannya jadi pian bisa siapa yang disumbalih di sini dahulu nih yang pinata lamak itu disumbalih dulu ya Allah ulun buka bedahulu aja sudah ke hutan manakah jangannya jadi itu cuma kada mungkin Allah ya Allah mustahil nih tapi seandainya tuh tapi kada gitu jadi itu kan iblisnya berapa kali kamu bungonya Ibrahim kamu menyembelih anakmu tawak oleh Siti Hajar nang ditawak ya nang 7 biji batu nah lempar tuh iblis tapi jangan biar waktu nang bahaji misalnya mau sumpitan menawak nang hijir apa ngarannya tuh jumrah pakop ya karena kepala kawan sebelah bersumpitan atau mah inyanya kan dosa itu kita hati aja musuh situ mah gambaran bahwa pernah dulu Ibrahim digoda oleh iblis nah itu ujian Nabi kita nih itu sunahnya Ibrahim
Nah mulai saat itulah, mulai zaman Nabi Ibrahim itu terus kepada anak sidin terus sampai ke Nabi Muhammad, terusakan dia Nabi sampai hari kiamat. Nah bila hari raya kurban subali punya kawat tuh lah di kampung tuh jangan kada menyembelih. Kenapa ya? Bapian kalau hari raya Idul Fitri ya kalau lah Idul Fitri itu imbah kita lapar sabulanan biar kada bersembelihan senang benar sudah. Misalnya itu hari raya, masalah mula tapai, mula apa, mula lupis macam-macam, lontong lah ini, gembiranya. Mbak sudah nang sorenya Allahu Akbar Allah, asal hari raya lah. Nah misalnya senang kita walaupun kada ada yang disembelih nih. Amun hari haji pian, amun kada ada yang menyembelih sapi, kampung komplek nih, kada ada yang disembelih, kada ada apa-apanya hawan apa nih. Sembahyang hari raya ajar hatib, marilah hari ini kita bertakbir karena sembelih ini. Jadi je panitia perai tahun ini jar. Hari ini sembelih. Apa kada di suasana hari rayanya itu kada bahaji kada kita, apa kada di kampung dia man. Ya nyembelih hayam urang tuh hayam kawan disembelih. Asal nyembelih hayam barangnya. Nah, disusun nah ya Allah. Jadi ada kami dengan kita juga mau di kampung mana-mana orang kayak itu kada kawa ya 50.000 surang menabung saya sapi barang asal ada yang dimakan ya nah ada aja suasana hari rayanya nih dan itu sunnah Nabi Ibrahim itu. Kalau dalam mazhab nang lain pian ada menang wajib korban setiap rumah tuh pian misalnya lah bini anak-anak ini harus ada korban nih dan korban ini nih apa istilahnya kada mesti bila sudah kada lagi setiap tahun. Nah, kami dulu sungai itu 50.000 bayar ya kadang mati arwah abah itulah hanya karena korban meninggal sih dan sudah bahasa ikong sapi betujuh aja tahun kina puluh orangnya sekampung berapa ratus karena giliran korban nih meninggal orangnya umur berapa puluh tahun hanya karena kawa paham kayak kita di kumpul-kumpul kadang-kadang aku nah sapi guru aja siapa nih sekeluargaan kami aja nah luar biasa tuh kami sekeluargaan ya. Jadi rame juga tuh ada aja tuh nanti karumbungi itu yang lah. Terus, nah jadi Nabi kita itu sunahnya Nabi Ibrahim. Maka para sahabat bertanya lagi, apakah balasan bagi kami yang berkorban? Namun kami berkorban apa ya Rasul balasannya? Untung betakun sahabat nih jadi dah tahu kita ya Allah. Maka jawab Nabi, setiap rambutnya dibalas dengan satu kebaikan. Nih kepalanya nih banyak bulu-bulunya tuh. Itu satu buting rambutnya itu satu kebaikan. Lalu ujar pengarannya para sahabat bertanya pulang, bagaimana dengan bulunya wahai Rasulullah? Bulunya di awaknya tuh bang. Jadi Nabi kita setiap rambut pada bulunya dibalas satu kebaikan. Intinya banyak kita dapat kebaikan. Bahkan setapak tangan aja nah, tak tuh sapi nih, hitung berapa bulunya sudah. Apalagi bulunya banyak ya Allah seawakan nih sapi itu kan berbulunya berbulu jangan dikarik bulunya dulu. Makanya orang kampung biasanya ayo yang berkorban mana sini berkumpulan mah apa tuh sapi pian disapu-sapuin nah kenali oh sapi kam sapi kolan tuh adat aja pang itu tuh ya Allah kada mesti pangkai itu tuh kamu di kampung jangan tulak dulu jangan ke Banjar jangan kemana-mana kecuali imbah menyembelih aja kamu kita di Banjar nih mana tukang korban mana sapi anehnya mana korban semalam dah guru aja kebenjaran dah ketambanannya tulakan aja. Nah, cuma sunnah hukumnya menyaksikan menyaksikan korban bagi yang kena korban tuh sunnah hukumnya. Nah, itu. Jadi berapa bulu sapi nih itu? Itu kita dapat kebaikan. Satu kebaikan itu biar bisa membawa dalam surga. Satu saja kebaikan ditulis Tuhan diterima Tuhan pulang. Bisa satu kebaikan itu membawa ke dalam surga. Apalagi saya hitung bulu sapi. Kinnya. Bulu hidungnya kan banyak apalagi bulu. Nah, mudahan kita pada rezekian ya Allah kawa berkorban nihan. Dan sabda Nabi SAW lagi mamin ayamin al-amalu salihu fihinna ahabu ilallah min hadhil ayyamil ashri qalu ya Rasulullah walal jihadu fi sabilillah qala wal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min zalika bi syai'in. Ujar Nabi kita tidak daripada hari apabila maksudnya mamin ayam tidak ada daripada hari apabila beramal saleh pada hari yang lebih Allah cintai daripada hari 10 Zulhijjah. Maksudnya kada ada hari nang paling bagus nang paling disayangi oleh Allah Ta'ala dikatuji Tuhan kita ini beramal saleh hari apa yaitu hari 10 Zulhijjah ya hari kurban tuh
Ada mana kan mulai tanggal 1 sampai tanggal 10 ini hari-hari afdal badataan. Mulai 1 Zulhijjah, 2, 3 makanya kan sunat puasa ya kalahan. Mulai 1 Zulhijjah itu sunat puasa. Terakhir puasanya hari Arafah tanggal 9 Zulhijjah. Nah itu. Karena hari itu hari yang paling bagus. Lalu ujar sahabat nih, wahai Rasulullah, bagaimana dengan jihad fisabilillah? Mana pahalanya banyaknya lawan fisabilillah, Bang? Jadi Nabi kita walaupun jihad fisabilillah, tetap harap orang nang beramal di 10 hari di bulan Zulhijjah. Orang tuh berangkat fisabilillah misalnya, kayak apa nih pahalanya? Mana gananya lawan beramal di hari fisabilillah di hari tanggal 10 Zulhijjah? Harap fisabilillah harap tanggal 10 Zulhijjah juga aja Nabi. Kecuali seorang laki-laki yang keluar dengan dirinya dan hartanya dan tidak kembali daripada sesuatu apapun. Maksudnya apa? Kecuali imbah berangkat perang, mati kita di dalam medan perang, duit kada tabulik lagi, segalanya habis badataan. Orangnya Pang kayak Pak mati sudah aja. Nah itu hanya kau menyamai orang yang beramal di 10 hari di bulan Zulhijjah. Gitu. Kita ini kan berperang kaden ya kalau namun buan pian-pian dalam misalnya sudah nang gawian tapi banyak lagi sudah. Nah bila sudah tanggal 1 Zulhijjah, nah itu harus ada amalan apakah dibaca. Karena amalan-amalan di hari itu baik badataan. Punya kawa puasa bagus puasa. Tuha juga sudah ya Allah. Kai kada parlo jual lagi sudah. Kecuali jaka aku puasa mah nih kailah. Mau puasa aku parlo nih masih tahu lah aja. Aja kai jadi ini masih hail aja. Iya kok kada kau puasa ya kada usah. Tapi bina sudah ada apa-apa lagi tuh puasa sampai hari Arafah, masya Allah luar biasa. Mun kada begawi jolo namun begawi kita pacanganang kada begawi jolo gara-gara puasa liut. Nah dosa puasa kecuali puasa Ramadan. Nah kalau puasa Ramadan kita saliut-liutnya jangan berbuka. Mun begawi seharian pacah bulan Ramadan nih udah kan dosa seharian setengah hari aja. Kami aja musim katam yang lagi di kampung bila musim katam behuma nih lah pas mangatam bulan Ramadan ngalihnya ada nang bawa sating banyu no aja bawa banyu teh segala isbu teh ternyata pecahan puasa sakampung situ deh tuh nang sating tuh puasa pecahan dah kayak apa nang orang nang ada iman nih nang tak kuat sedikit kayak apa sampai yang subuh langsung aja ke pehumaan lagi. Dahulu kan dibawa wirid-wiritan, membawa suluh sampurong sampai jam 9 gini, sampai yang subuh sampai jam 9 panas hari bulikan lagi ya. Kena pulang imba asar kena atau jam 3 pinasunya tak awal daripada pacah puasa. Nah, itu kenapa yuk? Karena bulan Ramadan tuh pian. Kada ada gantiannya harinya tuh kada ada. Ujian Nabi kita seandainya ikam nih batal puasa lalu dibayari musa tahun sehari itu pacah tuh dibayari setahun tetap kan orang sehari Ramadan tuh. Nah itu orang bulan Ramadan ya makanya jurang bahari itu bulan Ramadan tuh kita ini begawi ini becari setahun makan sebulan becari inilah mulai bulan Syawal Zulhijjah Zulqaidah kemudian bulan Safar ini itu becari aja gesan mengumpulkan bulan Ramadan supaya bulan Ramadan tuh tasbih tarawih sebulanan mengaji hatam ya Allah itu aja lagi sudah ada lagi ada kita ini kadang-kadang bulan Ramadan bang sibuk mengaji lapin hatam lah 2 juz kalau dapat jar 2 juzannya dapat mengaji kenapa rame pasar wadai jar rame kami berjual wadai aja tarawih bang berapa hari tarawih 2 kali kah apa baju laladuman. Nah, ya. Nan juali kakanakan kada tarawihnya saurang nang Tuhan nih kada tarawih menjuali nang dapat ulihan 100 200 tuh bang di pala-pala tiap malam kada tarawih kan bubungulan nah itu kan itu istilahnya tuh dibunguli dunia ngarannya itu embah hari raya garing sekalinya hara baubat habis duit bulan Ramadan tadi itu aja malaikat tahu rasa. Nah itu kita jangan kita dibunguli gitu aja sudah beparai aja sudah kecuali ilmu ibadah itu aja sudah sebagian daerah pulang pian ma'amalakannya lagi bulan Ramadan kada lagi nutut ilmu sebulanan parai pengajian kenapa ya ma'amalakannya lagi nah ada nang itu amun nang sebagian lagi ilmu pengajian juga ibadah ya juga karena pengajian bulan Ramadan ini bagenal pahalanya
pahalanya bagaimana? Mamalakan malamnya, siangnya kita belajaran. Bagus juga kayak itu. Nang kada bagus tuh mengaji kada, beramal kada. Banu haji terus dunia tuntung rumah imbah raya, alhamdulillah guru aja. Tuntung rumah sudah imbah raya tadi jangan apa. Cuma kada puasa pang sebulanan aja. Rugi ngarannya itu tuh. Dan berkata Abdullah bin Umar, aqama Rasulullah SAW bil Madinati asyra sinin yudahi. Telah bermukim Rasulullah di kota Madinah selama 10 tahun beliau selalu berkorban. Nabi kita di Madinah 10 tahun. Ya orang ibadah di Makkah nih 13 tahun ke Madinah, pulang 10 tahun sampai meninggal situ sidin. Setiap tahun Jasin Abdullah bin Umar berkorban sidin. Nah, berkorban sin kambing. Cuma abdalnya jurang berkorban nih kambingnya kalau sama Mbak Akikah kayak itu juga tuh kambing tapi pikisan surangan itu. Cuma bagusnya tuh hendak banyak tuh ya tadi. Kalau kita di ini sapi ya Allah, sapi hadangan jurang kerbau. Di Makkah tuh ada kerbau ya Allah. Ulun suami nyembelih hadangan biar nang ka-11 nyembelih itu. Berarti parang ulun ini sudah 10 sudah. Hadangan guru aja. Wah, betupingnya. Waduh cukup tades cakap parangku lagi nih. Soalnya sudah nih. Angka 11 sudah. Ayo mengalihnya menangkapi setengah jam menangkapi aja. Mbak sudah itu sembelih layat nih. Ini begetah lo sekurban nih hadangan lu begetah. Sekali mulati paget gulunya sudah anunya nih. Mana parangku cukup hulunya wara lagi. Pacul sekalinya. Hulu parang pacul. Tapi sudah nopang sudah. Memang ini bekencang 3 hari ma'arif sini aja nah manikin dong kenapa ya sudah ya parangnya tadi itu sudah lagi belum bisi parang banyak tuh ini bila 3 ganti sudah siannya juga rajin mun kawa parang tuh jangan sampai inya kita mana aja manikin tuh kalau nah cukup baik kayak itu kenapa ya bila saat hancur muha menyembelih sapi muha bilang nah hancur hampang aja itu berarti parangnya tuh parangnya tuh tumpul apalagi sampai paget gulunya habis deh takup ya uang pagungnya makruh hukumnya maksud paget tuh makruh jadi juga menyembelih sapi ini ya tadi santai aja muhana supaya dagingnya nyaman ini berpengaruh juga pian menyembelih nang muha bin hancur tuh bisa ada nyaman dagingnya aja atau dibuah katiak nyembelihna aja buah katiak ubur atau dibuah ingkang aja malingkangi sapi. Nah, di bawah sini nyembelih parak paget abun saurang sudah. Bau gere aja orang lagi gere. Nah, paling ini jangan terlalu terbuka gitu kan. Nah, lawannya sana. Munnya parangnya landap. Nah, dah. Munnya kada landap ya nang hancur mu. Ya mah menggitir-gitir jadi jurang. Ya guru sabar guru aja benar. Muha nang gurunya nang abut. Tuang sapinya makan celing-celingnya. Umailah situlah aja nyembelih seorang dia bilang benar bakarasan kah aja sapinya. Lawan juga guru aja tuh jangan kiting-kiting parang tuh kiting-kiting mana sapinya aja mungkin dulu nah parang mah mengkilap aja sapinya awas dinya aja mamuk tuh pakainya pisang dan rabah nah orang simpan nih dulu nah sudah rabah sudah hanya mana sapinya aja saling ditinjak sapi rabah juga ya. Nah Nabi kita 10 tahun di Makkah, di Madinah nih berkorban terus. Dan sabda Nabi SAW man daha taibatan biha nafsuhu muhtasiban li udhiyatihi kanat lahu hijaban minan nar. Barang siapa berkorban dengan senang hatinya dan mengharap pahala daripada Allah daripada korbannya maka baginya dinding daripada api neraka. Bila orang tuh ikhlas senang hatinya nih berkorban nih maka itu kena jadi dinding daripada api. Artinya kada bakal masuk neraka. Kenapa ya? Dinding Tuhan sudah. Tapi hati senang. Kayak itu. Nah. Ini ada jawabin orang berkorban nih lah tahu di sini di mana ada pernah kita tuh menyembelihkan sapi orang nih. Balik. Udah jauh kau menyembelihkan jauh ya jam berapa? Jam 9 insyaallah. Banyak orang menggeni. Nah, sak sembelih. Dah boleh kali sudah. Sekalinya kan ujar orang aku kayak apa guru aja kayak apa jalan nanti semalam masakin apa daging napang dimasakin dagingnya kada dapat kami jar makanya nyembali semalam dagingnya imbah disumbali
langsung dibuat di dalam karung, buat di dalam mobil. Nah manggene ini hehehe wara lagi sudah mbah menyembelih, nah betul dibuat di dalam karung, buat di dalam mobil, tulak ke Banjar ya tulak lagi sudah. Mbah pangbuan pian dapat lah, tahi palat tahinya wara dapat jar. Anjir kok apakah itu korban kada boleh itu orang yang mana yang di mana di situ dahulu tuh, nah di situ dahulu dia apalagi orang berharap-harap itu bang pian tak sugih pang sedikit pian berumah ganal pian korban tiap tahun tapi kada ada marah diantar ke Banjar sekalinya sapinya tadi tuh di kampung dapat jakah kada dapat jar. Bah menyangi semalam dapat napa ada perkupon kada ada juga. Nah kada jauh kayak apa itu kada boleh juga kita kayak itu ya. Nah di situ dulu dibagi hanya keluar, di luar itu sisa di dalam gitu. Nah siapa yang melihat kesugihan kita, siapa yang pernah melihat kita berisi pohon banyak di halaman kita banyak limau banyak di halaman kita mangga banyak, itu patuh hak di sebelah Tuhan tahu lah. Wajib kita bila sudah assalamualaikum nah 5 biji nah ada mangga nah gugur nah ya asal ini kada suah berisi mangga banyak rambutan banyak cuma orang higama ini kada suah tarasai mangga kita tuh. Orang minakal kan tabang orang mangga tang barataan. Ya juga orang sugih rumah benar mobil ada di garasi ada korban-korban jangan disangka jahat dahulu. You know, kenapa ya barangkali itu motor keluarganya umpat andak atau rumahnya itu kan belum lagi belum lunas lagi macam-macam nih. Nah, masih banyak keperluan lagi nah hendak ditutupi lagi, nah itu kan dosa. Ini maksudnya kita menyadari diri seorang nih, oh duitku ini banyak aja nah, udah tukarakan kambing, sapi, kenapakah? Kemudian dan ibadah kurban adalah sepaling abdal sedekah. Kita sambung di minggu akan datang karena kita nih bertahlil sedikit lah, bertahlil untuk almarhum dan banyak orangnya nanti. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberikan